Ӕрвылбон Цӕгат Ирыстоны цӕрджыты нӕ республикӕйы алы къуымтӕм цы автобустӕ бахӕццӕ кӕнынц, уыдон заууатмӕ ӕрцыдысты. Бӕлццӕттӕ хъаст кӕнынц, ахӕм транспорты ӕрмӕст бабадын дӕр сӕхицӕн тӕссагыл нымайынц. Дзуапдӕттӕг министрады уыимӕ разы не сты. Техникон ӕгъдауӕй, дам, транспортмӕ ис ӕмбӕлгӕ ӕркаст. Алцӕмӕй дӕр сты ифтонг. Уымӕ гӕсгӕ ӕдасдзинадӕн дӕр тӕссаг не сты. Уӕдӕ цымӕ чи у растдӕр? Уый раиртасыныл бацархайдтой нӕ уацхӕсджытӕ дӕр. Цы сын бантыст, уымӕ бакӕсут. 65 километры бирӕ нӕу. Уӕдӕ Дзӕуджыхъӕуӕй Мызурмӕ суайынӕн та сахатӕй фылдӕр нӕ бахъӕудзӕн. Рӕстӕг адӕмыл куыд атӕхы, уый зонгӕ дӕр нӕ бакӕнынц ӕрдзы рӕсугъд нывтӕм кӕсгӕйӕ. Уӕлладжыры комы уыдон фагӕй фылдӕр. Фӕлӕ ӕппӕт уыцы диссӕгты ӕхсӕн иу зӕрдӕхсаинаг хъуыддаг. Ӕхсӕнадон транспорты уавӕр цӕсты нӕ ахады, уый фаг нӕу, фӕлӕ ма фӕндӕгтыл куы базгъӕлӕнтӕ кӕна, уымӕй дӕр тӕссаг у. Цӕуын та йыл фӕлварӕн раттынӕй уӕлдай нӕу. Мызурмӕ фӕндагыл кӕй сӕвӕрдтой, уыцы автобусыл рацыд 10 азы. Йе фсӕйнаджы згӕ йыл фӕрдгуытау дзедзырой кӕны. Автобусы фӕрстӕн сӕ хуынчъы дымгӕ нӕ, фӕлӕ нӕлгӕды дӕр асӕррӕтт кӕндзӕн. Республикӕйы фӕндӕгтыл ӕрвылбон цы 170 автобусы цӕуы, уыдонӕй дӕр бирӕтӕ хуыздӕр уавӕры не сты. Ахӕм транспорты цӕуын искӕй зӕрдӕмӕ цӕуа, уый зын бауырнӕн у. Мызурмӕ сӕ фӕцӕуын арӕх мӕ фӕцӕуын автобусыл ӕмӕ фӕнды, цӕмӕй адӕм дӕр дӕсгӕ цӕуой, цӕмӕй водителӕн дӕр уа иуыздыгӕй ӕнцойдзинад йӕ зӕрдӕйы, уымӕн ӕмӕ адӕмы цард уый къухы вӕййынц. Ӕмӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй автобус уа куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Дзуапдӕттӕг министрады адӕмы басабыртӕ кӕнынмӕ батагъд кодтой. Кӕд, дам, транспортӕн йе ддаг бакаст аив нӕу, уӕддӕр, зӕгъынц, алцӕмӕй дӕр ифтонг у. Уӕдӕ адӕмы ӕдасдзинады тыххӕй дӕр суанг басомы кӕныныл разы сты. Ӕрвылбон хӕдтулгӕтӕм ӕркӕсынц техникон ӕгъдауӕй. Шофырты та ӕнӕ медицинон цӕстӕнгасӕй автобусмӕ хӕстӕгдӕр нӕ бауадздзысты. Бӕргӕ сӕ фӕнды министрады дӕр ног автобустӕ самал кӕнын, фӕлӕ сӕ авналӕнтӕ уый нӕма амонынц, архайынц ыл уӕддӕр. Зилӕм автобустӕм, нӕ бон куыд у, афтӕ зилӕм автобусмӕ. Нӕ бон ӕви тыхамӕлттӕй ницы сараздзыстӕм. Тыхӕй ницы сараздзыстӕм. Министрады сӕ аххос зонынц, фӕлӕ адӕм дӕр паддзахады исбонмӕ куыдфӕндыйӕ кӕй кӕсынц, уый уынынц. Бӕлццӕттӕ транспортыл нӕ ауӕрдынц. Сӕ къухтӕ иу ран кӕмӕн нӕ лӕууынц, ӕппынӕдзух исты знаггад ракӕнын кӕмӕ цӕуы, ахӕмтӕ дӕр къаддӕр не сты. Автобустӕ рӕвдздӕр ныззаууат уой, ууыл цыма архайынц, афтӕ. Гӕззаты Зӕринӕ, Джиоты Николас, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.